Mejuah-juah, Salom, Moria si ikelengi Tuhan. Sekapasana kita ngorati Kata Dibata, rikutken bahan PA-nta sekali enda. Anak gia kondisinta tetap denga langa banci pulung ras-ras jumpa sada si debanna, tapi pe banci kita ersada i bas perukuren ras ketedehen ateta, guna ngorati Kata Dibata rikutken bahan PA-nta. Sisikapken dage bahanta, Pustaka Si Badia, buku bimbingenta ras kitab endenta. Mari bengket kita ku bas PA-nta sekali enda, rende kita i bas endenta nomor 163, 163 ayat 1 ras 2. Badia, badia, Tuhan si erkuasa, dem doni enda salu kemulianna. Badia, badia, Tuhan bala surga, dem ka Bapa si ermulia. Badia, badia, Bapa si perkuah, reh kerina kami alokenndu gelah. Badia, badia, Tuhan Mapa Tua, reh kami enda bandu ersembah. Ertoto kita. Reh ka kami ku adep-adepenNdu, o Bapa si ni Surga, dingen tetap ngataken bujur, sebab si kugapana pe kecibal kami nggeluh lit kap i bas keleng ateNdu, Tuhan. Genduari kami lit denga i bas perbeben kami, i bas ruang gerak kami ibatasi sehubungen ras virus COVID-19. Tapi labo e membatasi, mbalengi kami, si ngalangi kami, guna ngorati kataNdu arah bahan PA kami, anem gia la kami banci sigelgel, banci pulung ras-ras. Tapi anem gia pedauh-dauh ingan kami tading, tapi sada kap keteden ate kami ngorati kebenaran kataNdu, Bapa. KesahNdu si Badia nampati kami bas ngoge ras ndatken kebenaran kataNdu arah bahan PA kami enda. Pedauh Kam perukuren ras kerina si ngganggu kami si la ngena ateNdu, janah Kamlah si ngerana man kami. Dengkehken pertoton kami reh kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Waria si kelengi Tuhan, bahan PA sekalenda e me ibuat i bas kitab Ende-enden Salomo bindu 8 ayat 5 seh 7. Ende-enden Salomo bindu 8 ayat 5 seh 7. Bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Ise si reh i bas gurun pasir si ah nari, si cekepen tan ia ras impalna. I teruh batang apel kuingeti kam, i je kap inganndu tubuh ndube. Ola talangi pusuhndu man ise pe si seakatan man bangku ngenca. Ise pe ola cikepndu seakatan aku, ngena ate seri gegehna ras kematen. Mecimberu bali rawana ras doni kematen. Apina ndilat-ndilat desken dilah api, gurlah desken api si gara. Api si bage la ternimpeti alu lau. Banjir pe la ngasup nggedapkenca. Tapi adi lit kalak si ncubaken nukur keleng ate alu kebayakenna, kinilingen saja nge si ialokenna. Enda me kata si man oratenta sekali enda, adi topikta nina man perbulangenndu saja talangi pusuhndu. Enda, cuah-cuah, Moria, salam sehat man bandu kerina. Agak unik memang bahan PA kita hari ini, Ende-enden Salomo. Engkai, adi sioge arah lebe nari seh ku pudi bas kitab Ende-enden enda, nyaris la lit kata jumpa kita i je ras kerna Dibata pe, kerna Tuhan. La lit je, adi si debanna, tiap sibuka pasti ngerana langsung soal Dibata. Adi sioge e pasal 1 nari, enda cakap-cakap antara sekalak dilaki ras sekalak diberu si ngenan. E saja terus ku belakang enda, mulai pasal 1 nari seh ku bas pasal 8 enda. Mungkin jadi perenungen man banta, uga ndube maka sempat enda masuk bas kanonisasi Pustaka Si Badia enda. Tapi si pasti, bage me enggo bas kanonisasi, maka tek kita je ngerana Dibata arah kitab Ende-enden Salomo enda pe. Terlebih-lebih si pemena isingetken maka adi kalak Israel pe ngenensa Ende-enden Salomo enda, payo enda jual jelma si ngenan antara sekalak dilaki ras diberu, tapi pe kalak enda nangkapsa sebagai ilustrasi justru hubungan Allah sebagai pemilik umatnya Israel, bage kira-kira. Jadi, bangsa Israel penganten perempuan, Allah menjadi penganten laki-laki. Bage kira-kira. Bas Padan si Mbaru pe, jumpa ka nge kita si bage rupana. E me, bahwa Kristuslah mempelai laki-laki dan gereja atau jemaat sebagai mempelai perempuan. Bage kira-kira. Janah memang kal e megati ipakeken pe guna ncidahken hubungen antara Dibata, antara Kristus ras rarasenna, jumpa kita si bage rupana. Janah memang jabu-jabunta pe i tengah-tengah kegeluhen doni enda ncidahken kemulian Dibata nge. Maka la ateta mamang, maka kitab Ende-enden Salomo enda enggo bengket bagin dari Pustaka Si Badia, je ngerana Dibata man banta. Jadi, ingetlah maka e pe nggambarken hubungen antara Kristus dan jemaatnya yang luar biasa mulia, mehaga, badia, meherga kal. Gitu kira-kira. Luar biasa kudus dan mulia. Gitulah hubungan itu. Nah, kira-kira. Janah ada hal yang satu kata mungkin yang bisa boleh menjaga hubungan itu, yaitu kesetiaan. Kesetiaan, satu kata yang menjadi kata kunci guna njagai kiniulin, kemulian, kebadian ndai, kinihergan ndai. Hubungenta ras Kristus, jemaat sebagai mempelai perempuan dan Kristus sebagai mempelai laki-laki pun, kata kuncinya adalah bagaimana kesetiaan itu. Setia. Adi Kristus enggo pasti setia man rarasenna, pertanyaannya adalah, apakah kita setia? Oke, kira-kira. Jadi, nandangi jabu-jabu kalak si erkiniteken man Tuhan, maka jabu e pe la banci la nggambarken hubungen Tuhan ras jemaatna. Jadi, yang menjadi hal yang urgen di sana adalah kesetiaan. Oke, kira-kira. Jadi, hari ini juga menjadi stressing buat kita, kata kesetiaan ini menjadi renungan kita yang cukup mendasar. Moria si ikelengi Tuhan, sebenar-benarnya di kitab Ende-enden Salomo masuk orantenta enda, ini adalah ungkapan mempelai perempuan situhuna. Mempelai perempuan situhuna, anem gia i bas temanta ibalikken man perbulangenndu saja talangi pusuhndu, langan i bas teksta situhuna si diberu nge ngerana man perbulangenna, ola talangi pusuhndu man ise pe, si agatan man bangku ngenca, dan seterusnya. Tapi si paling mendasar lebe sekali nari maka hubungan suami istri menggambarkan hubungan Kristus dengan jemaatnya. Alu bage, hubungan suami istri pun tidak ada luput dari satu kata yang maha penting ini, yaitu setialah. Gitu kira-kira. Janah adi nulih kita, kitab Maleaki salah sada ngerana soal kesetiaan. Suatu saat umat Israel bahkan sudah tangis teriluh i bas nehken persembahen man Dibata. Tapi kai si jadi i bas kitab Maleaki, ikataken maka, "Enggo gedap bandu batar-batar Tuhan alu iluh. Tapi la ialoken Dibata persembahenndu, labo padah pertoton pe. Korban yang dipersembahkan Israel gak lagi berterima di hadiratnya Tuhan. Sungkunndu Dibata ngkai maka lanai alokenndu persembahen. Sebabna e me erdandanken la kam setia." Memang saat itu, karena itu ketat dengan hubungan paternalistik, yang ditegur di sana adalah kaum bapa. "Soal la kam setia man ndeharandu, si mpoi kam paksa kam nguda denga. Paksa kam nguda denga, i ja Dibata jadi saksi." Ciga ate Dibata nandangi kalak si bage si mulihen, nina Dibata. Nah, begitu kira-kira gambaran yang diingatkan buat keluarga-keluarga Kristen. Alu bage, ini sangat ketat hubungannya, sangat erat hubungannya dengan ibadah. Jadi, kesetiaan itu terhadap pasangan adalah merupakan juga ibadah. Ndai enggo isingetken maka, jangankan doa, bahkan persembahan mereka ditolak. Mengapa? Bukan karena apa-apa, tapi karena kesetiaan tidak ada lagi di tengah-tengah keluarga umat Israel hari itu. Moria si ikelengi Tuhan. Ya, maka sekali enda pe e me. Jadi, sope lebih ke fokus kita ku bas teksta khusus enda. Di kitab Ende-enden Salomo pe bage me igambarken uga kalak si ngenan enda pe adalah kalak si igejapken ipejumpaken Dibata seh maka kerina tinepa doni enda dirangkai menjadi kata-kata yang indah, menggambarkan keindahan pertemuan sepasang insan, sepasang anak manusia, laki-laki dan perempuan. Bage si catatken i jenda, ya, maka selain hubungken Dibata ras rarasenna, bage pe nggambarken hubungan Kristus dan jemaatnya. Kalau hari ini kita berbicara sebagai Israel baru, tapi pun juga bahwa betapa luar biasanya keindahan itu. Bahkan semua keindahan itu digambarkan untuk menggambarkan keindahan sepasang insan yang Tuhan tetapkan menjadi pasangan. Maka lit piga-piga kalimat si berulang adi sinen bas kitab Ende-enden Salomo. Isingetkenna maka, "Ola ganggu kami, sebab kami sangana si ngenan." Nah, itu antara lain, itu kata-kata yang berulang adi sinen bas paris tiga, terlebih Mazmur, kitab-kitab puitis, puisi bagenda, adi kata-kata berulang itu berarti sangat ia si penting kal bage kin. "O diberu-diberu Jerusalem, erpanalah kam, maka la atendu ngganggu kami, si sanga si ngenan." Itu berulang diungkapkan bas kitab enda. Jadi, em ngatakensa hubungen si erat. Janah teksta enda ndai adalah cupliken percakapen, enda ungkapen si diberu. Adi bas nats-nats si debanna lebe, gambaren si tole nari, beri sponsor ia ka enda, si lolon si dilaki diberu. Bas pasal 2 misalna, lebih tangkas sidah dalan so enda ersada terus ku belakang. Jadi pasal 1 sampai pasal 8 ersada kerina serta percakapan sepasang anak manusia yang Tuhan tetapkan menjadi mempelai, kira-kira. Adi si dilaki ngerana nina, bas pasal 2 ayat 2, "Desken bungan cole i tengah rambah duri, bage me impalku i tengah dibur-dibur," yang menyatakan bahwa orang yang ditetapkan untuk menjalin cinta kasih yang hakiki bersamanya itu adalah orang yang terutama dalam hidupnya. Jadi, kenca Dibata nuduhkenca e, ya, Dibata nge si pemena i bas kegeluhen enda, e me kalak si endesken jadi temanna nggeluh. E maka desken bungan cole i tengah rambah duri, bage me impalku i tengah diberu-diberu si deban. Itu yang dilakukan. Itu yang menjadi prinsip i bas kegeluhen sekalak dilaki, enggo kenca pejumpaki Dibata ras atena ngena, itulah kita pakai bahasanya, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, enda ungkapen kesetiaan. Jadi, la terbalik, la terbalik mage kin enda, adi lit jelma genduari terbalik banna, kasih berbahaya mage kin enda. Desken bungan cole i tengah rambah duri, bage me impalku i tengah diberu-diberu si deban nina, si pas. Tapi megati bas kegeluhen enda, ada ungkapan ini, ungkapan ini, maaf, maaf ini agak guyon-guyon sikit ini. Ya, kadang nina, rumput di halaman tetangga terlihat lebih hijau. Jadi mau nibalikken enda. Diberu-diberu si deban bungan cole idah kerina. Kemberahenna justru e kap rambah duri. Itu terbalik. Itu terbalik. Kalak si pejumpaken Dibata, gambarkenna maka e me si mberuna. Bas percakapen enda pe kari bage si terusna. Percakapen si bage ialoi si diberu ka nina, "Bali ras batang apel i tengah kerangen, bage me impalku i tengah-tengah dilaki si deban." Ikutken zamannya itu bahwa pohon apel itu pohon kebanggaan, berbeda dengan kayu kerangen, kayu hutan. La meherga. Jadi bage me bulangenna e me akapna si mehergana kal i bas geluhna. Erjumpaken dilaki-dilaki si deban ungkapenna e maka la ka terbalik bagi si ndai ka, mage kin bagi si ndai ka, terbalik ka banna. Adi la terbalik, bulangenku e desken batang apel, dilaki-dilaki si deban desken kayu kerangen. Ula ka terbalik. Bulangenku e kayu kerangen, dilaki si deban ka nge batang apel akapna kerina, ulin kapna rusur kalak, asangken bulangenna. Itu bukan memposisikan yang benar di hadapannya Tuhan. Tuhan mempertemukannya bahwa bagaimanapun itu, bahwa pasangan itu adalah itulah yang terindah, terbaik, tercantik di antara yang cantik-cantik, terganteng, terbaik, ya, si mehulina i tengah dilaki-dilaki si deban. Begitulah enggo ipejumpaken Dibata. E maka paksa enda, sesudah ini dilekatkan pada diri seseorang, e maka si diberu nge ndai ngerana nina, "Ola talangi pusuhndu man ise pe seakatan man bangku ngenca. Ise pe ola cikepndu seakatan aku, ngena ate seri gegehna ras kematen." Yang artinya adalah, bicara sioge ka ke depan, lit ungkapen i je ngatakenca maka, "Impalku e aku empuna. Dengan aku ia empuna." Kepemilikan yang utama memang kita milik Allah. Tapi ketika sudah dilekatkan sebagai pasangan yang ditetapkan oleh Tuhan menjadi pasangan, maka impalku e aku empuna, dengan aku impalku e empuna. Nah, itu yang diungkapkan pada nats-nats sebelumnya i bas enda. Jadi, erdandanken si, "Ola talangi pusuhndu man ise pe." Jadi, ungkapen Melayu ngatakenca, maka ngatakenca, "Iya, silakan berikan senyummu kepada setiap orang, tapi cinta kasihmu hanya kepada satu orang." Ise? E me pasangan si tetapken Dibata jadi sikerajangen. Jadi, intinya di sini adalah hidup setia. E nge si ituntut i jenda, baik laki-laki ke perempuan dan perempuan ke laki-laki. "Ola talangi pusuhndu man ise pe seakatan man bangku ngenca." Tapi ini pasti kalimat yang dialogis sebenarnya ini. Kalau berani menyatakan, "Ola talangi pusuhndu man ise pe," berarti dia sudah menjaga hatinya untuk tidak terbuka kepada siapa pun dalam arti cinta kasih. Bagi si ingetken, sehubungen dah, hubungen suami ras istri, maksudnya tentuna, nggo kuakap si kita siangkan, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, ola talangi pusuhndu man ise pe. Dia mengharapkan kesetiaan yang luar biasa. Tapi orang yang mengharapkan kesetiaan luar biasa pasti lebih dulu menjaga kesetiaannya sendiri. Uga banci e tentu i bas kerebaken ras Dibata. Janah perdiateken ayat-ayat berikutna bahan PA-nta enda. Ise pe ola cikepndu siagatan aku ngenca, ngena ate seri gegehna ras kematen, mecimberu bali rawana ras doni kematen. Apina ndilat-ndilat desken dilah api, gurlah desken api si gara. Yang artinya adalah yang menyepelekan kesetiaan, yang artinya adalah orang yang mendapat cinta kasih itu, yang setia akan mendapat cinta kasih luar biasa. Tapi sebaliknya, ketika cinta kasih itu diabaikan dengan ketidaksetiaan, justru terbalik sekali. Kalau saya menggambarkan sering, Moria si ikelengi Tuhan, mudah-mudahan di antara Moria nggak pernah ada yang pernah patah hati. Kalau pernah ada patah hati, itu pasti orang karena disebabkan oleh seseorang yang pernah dicintainya secara tulus, lalu dikhianati. Jadi uga jadina, kalak si ndube em si kelengna kal ate, tapi kedungenna banci em si nembehna kal ate. Jadi sama dengan cinta tadi menerobos segala sesuatunya, maka mbue kal ungkapen kan cinta kasih, dan saja Moria lanai kabus muda-muda mage kin. Tapi ema cinta itu ini, cinta itu buta, cinta itu, dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Banyak ungkapan tentang cinta, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi jenda secara prinsip katakan, maka ketika itu diabaikan, justru luar biasa dahsyat konsekuensi. Api si bage la ternimpeti alu lau, banci pe la ngasup nggedapkensa. Inilah keberadaan orang yang punya cinta kasih yang tulus hakiki. Janah memang prinsip di tengah-tengah keluarga kalak Kristen. Tetapi nats selanjutnya ini menjadi catatan penting, tapi lit kalak si ncubaken nukur keleng ate alu kebayakenna, kinilingen saja ngenca ialoken, yang artinya bahwa cinta kasih tulus itu sebenar-benarnya takkan pernah terbeli dengan apa pun. Adi nen i jenda percakapen si nguda-nguda anak perana enda, terus si pasangan enda, bas ayat 11, ngerana si dilaki nina, "Lit sada peken anggur Salomo i bas sada ingan Baal Harmon gelarna. Piga-piga kalak perjuma newai peken anggur e i bas ia nari, tetap ngalar," yang menyatakan kekayaan luar biasa di sana. Kekayaan luar biasa di sana. Tapi nina, aminna pe Salomo reh alu duitna meribu-ribu janah si dahin bas jumana pe iumpahi 200 duit, la diateiku pe e sebab lit kap peken anggurku jine, yang artinya bahwa cinta kasih itu menempatkan pasangan itu lebih berharga dari apa pun. Bahkan yang paling berharga selain Tuhan dalam hidupnya. Oke, kin enda. Maka kalau ada masih nyanyian itu, "Ada uang abang sayang, tak ada uang abang melayang," itu bukan cinta kasih. Ya, musuhna saja siakap beda. Tapi enda me igambarken i jenda, maka la diateiku pe e. Soal lit kap peken anggur jine yang menganggapkan pasangannya, istrinya, mempelainya perempuan itu, itulah yang termahal, itu takkan tergantikan dengan harta berapa pun. Maka ula kal dandanken kai pe, termasuk kinijilen rupa, kebayaken, jabatan, pangkat, dan selibannya. Ketika Tuhan telah menentukan itu pasangan, maka itulah yang termahal dalam hidup. Itu ungkapan laki-laki. Janah Si diberu pe ngungkapkensa hal yang sama. La diateku pe e, gitu kira-kira. E maka, adi kalak si nukur cubakensa, nukur keleng ate alu kebayakenna, kininingen saja nge si alokenna. Nah, ini terkoreksi pemahaman bahwa kai ndai ungkapan sederhana ndai, tapi itu kan realita dalam kehidupan ka nge. Maun-maun krisis ekonomi ini juga kadang-kadang bisa membuat krisis kesetiaan, menghilangkan harkat martabat kemanusiaan, maun-maun i bas kegeluhen. Tapi ternyata sebagai orang yang dipersekutukan oleh Tuhan, enggo jumpa si ngena ndai, maka e kepeken. Alu bage, Moria si ikelengi Tuhan, anem gia jenda pernanden nge si ngerana ola talangi pusuh man ise pe, tapi temanta pasti labo salah, mbalikkensa ka pe, kam pe ola talangi pusuhndu man ise pe, man perbulangenndu saja talangi pusuhndu, bukan kepada siapa-siapa. Ini sudah menjadi prinsip buat kita ini, janah tek kal aku Moria si genduari enda labo lit bage, tapi keadaan perkembangan-perkembangan yang ada, secara tidak sadar kadang-kadang kita digiring untuk dalam guyon-guyon kita juga kadang-kadang membuat ada peluang-peluang iblis memasuki si erbahansa turah perbeben, status-statusta, banci jadi pernanden, banci tulisna, tah man perbulangen nang minah ndai, mage kin enda, ha? Sedang merindukanmu, nina, gantung bana je kalimatna, la teh ku ja. Jadi reh ka singkomensa teruh, tah ise ka i bas singkomensa. Artinya apa? Ini kan kata-kata sebenarnya belum tentu dari hati sebenarnya, dan mungkin sebenarnya merindukanmu, tah perbulangen nang ndai maksudna. Tapi ketika kita tidak bijaksana menempatkannya, bisa dimanfaatkan oleh orang-orang yang dikuasai kegelapan. Bage kira-kira. Alu bage ateku ngatakensa secara sederhana i jenda bahwa hati-hati kita dengan guyonan-guyonanta pe sehari-hari. Maka ula belasken cakap caram nina bas padan si mbaru. Kenapa? Karena ini juga kadang-kadang meremehkan, melecehkan kesetiaan, akhirnya terusik kesetiaan ndai. Jadi, la banci lang enda rusur i bas perdalinen kegeluhen enda njagaisa, ya, i bas kegeluhen. Jadi, ini sekali lagi bahwa sekalipun ini ungkapan antara suami dan istri ini, tetapi terikat dengan menggambarkan, mengilustrasikan hubungan Allah dan umatnya. Adi kita bas Israel si mbaru enda, nggambarken hubungen Kristus ras jemaatna. Alu bage i tengah-tengah jabu kalak Kristen pe, hubungen suami dan istri harus terjaga dengan baik, mulia, meherga. Kata kunci di sana, setia satu dengan yang lain. Jadi setia enda tentu benai bas pusuh nari, tapi terida bas pengerana pe, ula melasang-melasang kal, ula melantar-melantar kal belaskensa. Kita kalak Karo enda mun mau lit ka nge jumpa impal misalna je kemberahenta, mun la siarap, ya, siarap, erbansa banci urak rasa kesetiaan mun bas pengerana. Kita ndai kanam-kanamta nge, gitu kira-kira. Artinya bahwa berinteraksi dengan sedemikian rupa. Jadi, bahanndu pe isingetken si enda sehubungen ras makaiken media-media sosial. Ini pun satu sudah saya catatkan tadi, membuat status-status juga lah. Ras, ya, profil di Facebook. Aku piga-piga lit ka nge aku jumpa. Enggo ia erjabu, tapi statusna kosong banna i je. Kosong banna. Terus, ya, tanda setia menikah dengan si anu, me banci bage belasken ia. Kadang-kadang dikosongkan. Jadi orang berpikir bahwa ini masih sendiri ini, sehingga maka lit ka. Jadi alu bage, arah kerina lini ditantang kita, iarapken kita guna njagai kebadian perjabun. Ula bere kesempatan man iblis, nina Rasul Paulus, Moria si kelengi Tuhan. Alu bage, ya, jadilah jabunta enda nggambarken hubungan Kristus dengan jemaatnya, karena kesetiaan menjadi kata yang sakral i bas hubungenta. Dibata si masu-masu kita, Dibata si masu-masu jabu pe i bas kegeluhenta tep-tep warina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, arah kataNdu ipersingeti kami. Kerna orat nggeluh perjabun. Kesetiaan la banci lang. Sebab jabu kami e pe nggambarken hubungen kam Dibata ras rasanNdu. Kami jine nggambarkensa desken Kristus mempelai laki-laki dan jemaat menjadi mempelai perempuan. Bage me kami njagai kebadian jabu kami, Bapa. E maka la taling kami pusuh kami ku hal-hal si banci erbansa ceda keluh perjabun si nggambarken persadan Kristus ras perpulungen. KasahNdu si badia nampati kami mewakilken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken dage persembahenta i bas kita erpiak enda. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat 1 ras 4, kari siendeken 249 ayat 1 ras 4. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Kueteh payo ras sengkudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Kalak si tegu Dibata, em si lembab kin ukurna, man si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi delementa. Mari ras kita ertoto ibereken kesempaten man banta ntisik nehken topik doanta secara pribadi. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Bapa si ni Surga, ras tetap kami ngataken bujur man baNdu. Sebab malem kal ate kami, tambaken Kam kami nggeluh i tengah-tengah jabu kami. Ras kami enggo terpilih jadi rarasenNdu, janah kami ingetken pe maka Kristus me desken perbulangen ras jemaat desken kemerahen. Bage pe jabu kami nggambarken si e antara perbulangen ras ndehara. Bapa si ni Surga, malem ate kami ndalani kegeluhen kami bas kesetiaan. I bas kami sada perukuren, sepaudak, sepengole, semangat kami ndahiken dahin. Si mparaka kami bas keleng ateNdu tergejap man kami maler pasu-pasuNdu. Janah i bas e kataken kami bujur man baNdu, subuk ras persembahen kami pe guna kemulianNdu saja. Jenari erpengendes dage kami ku Kam Bapa kerna perdalinen jabu kami khususna, gelah tetap banci nggambarken hubungen Kristus ras gerejaNdu. Bapa si ni Surga, kesetiaan terjaga. Ajari kami pentar encibalken ranan, encibalken pengkebet, pengelako ras kerina dampar i bas kegeluhen kami enda. Gelah tuhu-tuhu kiniulin, kemulian, kebadian jabu e la terusik. La ibere kami kesempaten man Iblis guna ncedaisa. Bapa si ni Surga, kesah ras kataNdu, jagai kami kerna si e. Endesen kami perdalinen geluh jabu kami ku bas tanNdu saja, Bapa. Jenari ertoto kami ku Kam, gelah jabu-jabu si lit bas doni enda, si enggo itebus Kam jadi sikerajangenNdu, Bapa, tetap ncidahken kebadian kemulian. Setia e hal si penting i bas hubungen perbulangen ras ndehara. Gelah banci jadi saksindu i ja pe ringan. Endesen kami keluarga-keluarga kalak si tek i babo doni enda gelah jadi sira ras terang i ja ia ringan. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tole kami tetap ertoto ku Kam, Tuhan, i bas ketedehen ate kami. Ber-PA bagi si enggo-enggona banci kami pedempak ayo jumpa ras teman-teman kami. Tapi genduari la banci ilakoken kami rinanken lit perbeben kami kerna virus COVID-19. E maka, tedeh kel ate kami, Bapa, gelah pedas pulih keadaan e. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken kami, termasuk i bas anak jabu kami njagai diri, i bas kesehaten daging kula, ngkurangi berinteraksi secara dekat ras kalak si deban, labo ngatakensa kami pedauh-dauh. Tapi bage me cara kami guna memutus rantai penularan virus COVID. Ngasup kami njaga jarak. Tapi la kurang banci aktivitas banci lakoken kami. Rikutken si ngena atendu tuturi layasi kami, Bapa, gelah kedaten kami enda anak-anakndu Kam. Jenari toto kami ku Kam, Tuhan. Pasu-pasu Kam kerina kebijaken-kebijaken si enggo sepakati kami ras i tengah-tengah bangsa negara kami enda. Janah disiplin kami ndalankensa rakyat Indonesia enda. Kuatendu, Bapa, kalak si di lapangen langsung bereken kesehatan fisik. Ula ia terkena virus enda, ula ia bangger. Sehat mejuah-juah semangat ia, jabuna pe pasu-pasu Kam. Terkhusus pe orang-orang medis, endesen kami ku bas tanNdu. Bage pe kalak si sakit, Bapa, pepalemken. Jenari totoken kami pe kalak si enggo lit i bas pengawasen Tuhan. La ia mela, tapi disiplin ia njaga dirina, gelah terputus rantai penularan enda. Jenari rakyat pe pentar kami nyikapisa. Anem gia harus ijaga kami jarak, la kami mengucilkensa. Kuatendu, Bapa, pasu-pasu Kam kami gelah pentar kami menghadapi kondisi enda. Jenari Tuhan, tentu terimbas ku bas perekonomian jelma si nterem pe. Bapa, ajari pentar kerinana mengkelola si lit alu payo. Seh maka i tengah-tengah kondisi si bage gejap kami, cukup caraNdu ncukupken kami bagi patutna. Ndauh i bas perbahanen-perbahanen si la ngena ateNdu. Endesen kami ku bas tanNdu, Bapa. Terlebih Moria, bereken Kam kepentaren menata si lit rikutken si ngena ateNdu saja. Enda me dage pingko-pingko kami enda pertoton kami. Raduken persembahen kami, endesen kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah Moria, pe anta nggo dung, salam sehat man banta kerina. Amin. Bujur.